di feliz cumpleaños. Vamos, tú puedes hacerlo, es el cumpleaños de Miguel. Feliz Cumpleaños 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 Miguel. Espero que disfrutes de todas tus cosas favoritas. Feliz cumpleaños a mi amigo Miguel. Deseándote un feliz cumpleaños, desde la punta de mi cola hasta la punta de mi nariz. Que todos tus sueños se hagan realidad. Últimas noticias. Es el cumpleaños de Miguel otra vez. ¿Cómo es eso posible? Parece que fue ayer que lo celebramos. Estén conectados para saber de todas las fiestas de. Feliz cumpleaños a mi amigo Miguel. Feliz cumpleaños Miguel. Feliz cumpleaños Miguel. ¿Puedes ayudarme a olfatear la fiesta de Miguel? Feliz cumpleaños Miguel. Feliz cumpleaños Miguel. Espera, ¿qué? ¿Tú puedes hablar? Por favor, suscríbete. Y deja un comentario. Quizás puedas decirme algo especial acerca de tus perros. Ahora, vamos a comenzar la fiesta de Miguel.